Philippines. Pa! What happened? Wala! Tawag yun! No, saan ko ba na? Jilibit panak, lagi jilibit. Oh, mupas dyan na. Mana ite? Bahala uroy na eh. Tilapi. Sikot pa. Ano na yun? Dila. Ay, makain. Ay, makain. Oh? Bagyong oret. Bagyong oret. Bagyong ulit sa buko. Badako ah. Pipiliin Pipiliin ko. Sarap mang